KAAC Art and Culture Department atumpen patir piponsi Dipu Council Colony along Karbiningkan kimi ketalon pon. Men timungarong patuak lamalong Karbi rison imso klub atum Karbi sengkan kimi ketalon dun. Nijang Karbi ang long hongkra malong ta Karbi ningkan kimi aliralon pentalon dun. Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma amahang ke thegar ni pache tondun si BJY MKADC atum DMCA chalong se ke chalang atuma phan thesere ke ron. Pini thang ni phai siar ni ke ilitom Karbi sengkan kimi ke talonar nilo. Nasa Prangsi, Solang Dwara doa pan, nilitum Karbi long rebierta hinpen, sengkan kimia hirjume, batea kardom apa jeriklo, kardom. Puthot Karbi long rebierta ke than ponjia bang, nilisami Josephine Tisopi, lasinon biertang tompenar juponik sene. Thang ni phai siar ni ke Karbi sengkan kimi, lasor ni aningkan wangta KAAC Art and Cultural Department atumpen, Dipu Council Colony along aningkan wangason Karbi sengkan kimi kita London. Lason taksi pini thang ni phayar nita KAAC Art and Cultural Department atumpen patir piponsi Council Colony Open Space along talon pon. Karbiarat kido anaphan mesen pen kido theklong jiaphan prek jama thorom pen hirjume hangpon. Lasopi KAAC Chairman Longki Timungari dengpen belun pangjarpon. Pinila so katalon pona hut corona abur kangdang bom jok rat kacetong pajum pon heglo lapen ason kacepatea saya mo anta pabi ponderlo them manisi pinning ningkang kimi hanmathasi Karbia gute akhai tumda barat tumta ran ningkan kimi manisi pini ningkan kimi palon phan do kavita Sabrin along tinta Karbia khai gang them man mathasi pin ningkan kimi mathasi pini ningkan kimi choklo kadam thang ni phai siar ni nijang Karbi ang long angkang arlo men timungarong along Karbi rison imso club atumpen chapatir people open katalon pon laso katalon pon hut thongnok beke kat lobong op kardu lepen kapre ka khela site adeng ponsi ki bi ki thesar pisar bura rong rupisi atum aning chaparong pon rinki men timungarong ri soi jang atumpen Karbi sengkan kimi katalon dun ke pining chot kalilo aningkan wang tatalon dun berlu pusi Karbi rison imso club kongchun robin rong hang pen therang ke thengno ninje pon Laso katalon pon hut aluhi man pen VDC board chairman Rensing Ronghang Rongsar Harmon Timung lapen kaprek man pen kido tum chetong jengkha pen babuteron porque la sisa teman-teman tak cirin tipik ladak ke lati mengarong ladak mereka rada tumon ini tumke nasi ladak ke klaim ke dam sitame ni tume cirin tipik lapen da sartemar sitame sartemar group sitame ni tumke cingri pik ajak ke klaim ke dam long sitame thang kisong we nasi hempenta ni tumke la pini program dilo polu la hem sor tumta ni tumhana free nang piu la bang ni tum thang akisit sagawe nasi nili lam the lapan segang ton no thana kan ini katalon menarong arat atum cepakorong olo dak penangan khela tapi pon lo kapatu tapi pon lo laso ke kelama long school fil lo dak so martum hanta pakat lo sapima sarmar anutin mane item do pik lo dak ka khela tang ta dolo konon ka khelai ta dole kan troksi ang deng an lo pining an dak kan ni katalon pon non alonso apirute sarma sungke kata tengkon tuto basi jisi komia pangsu suning iglo len kon tu bong ko ining che thelo ning arong aji ladak nilitum menarong dar disunim so lapatum dan si patir pipon lo lasi laningkan kini laso kap chupon long lakenil tum erong vet tensi laso rong aji ta di pon iglo nali teman ikan wang tamela puson bi bom bom piningan nilitum
nikan frog no Nikan frog. bisa kan nikap tu Tapi nang itu mau kirang dia ningkanan tapi lapuson atalon pon ikbom lang mang. labang ini litum kacisik mon hutan do an so se pining lasuan ningkan ben aku an so se alon kete dui masih litum kacisik kedung do kebang bom jilang sengkan kimi pansi dami Pini dak wes karbin no men timur karbi rison im sopen patir pi ponsi karbi sengkan kimi sengkan suri ini dak iko ini katalon archo pon lo labang so katalon long rong isi kapre kalong kacirung kacuhang dam abe rong isi kacirung kunci ini labang so lapuan aliralon kedu lapuan aliralon lapuan mingrong cipilong kake rong isi kapre long panak kerap long lepin lo sini litum non ke bang jilang sengkan kimi koan ma abatai koan ma non iprang ke bang jilang laan susi kapathi ponji laan susi kapami ponji apansi nilitum karbi rison nim so klap ahin pen cisik pon ansi nililam intong ko Thang ni phai siar ni jang karbiang long hongkram arong supi hongkram pathuak lamalong karbi ningkan kimi talon pon laso katalon pon hut thongnok bege kat lapen kapre ka khela side ding pon laso hut aluhi man pen MLA barim mansing rongpi kabi kongrong hang habi mensing teron burtiman joychandra be lapen rongara ratum chetu dunsi mesen pen karbi ningkan kimi talon pachun pon hongkram pen longki rongpi karbi longria birta nilihin pen kadam pa jelo lasi pini ledak hongkram adorso mada hongkram rong so pilong ningkan arkep ke pling karbi longri made sengkan kimi katalon pon lasi pini ledak ningkan arkep an pling tanglo lasi labangso ledak sengkan arkep an karbi ningkan kimi katalon pon aputak thethini oke hai tumhan karbi dam phan se kameraman ini tum karbi tunta khai barin khai sok usita ini tum hakku hot penta ini tum hang ajutang jupat do bang tum ke kapre acik lo kapre an ya bang ningkan ini kalon do dak bang ke ini tum ke hakku hot penta alam make thang ritla tasi ini tum ajutang jupat apangau wi ko sonma non apio wi le chini pusi dapang ini pen ni engdeng ner kep lo ni tum dak hongkram bang la ningkan kimi katalon lapen ningkan kimi katalon aham phang la son celal bom si lem bom lo lapen bidi sore kopi si pinai man la aleng sar tuman ado wit ta chitu dulu lapen ka bangke ani si parong si muli tum ta na chitu lo sirung cerek sira cepat dulu da ya hongkram ta monon pi si jutang jupat adim lo ko bangke ni si dake kan mata chitu Chorala adun tu ke hai MLA barim phan arjudet penapi ladak ronghan habe kong alang li phanta pini ladak ningkan arkep karbi longri made sengkan kimi karbi sengkan kimi katalon ningkan arkep pleng er lo las pinian pleng lo las silabang so putak alang li ronghan habe phanta nili hin ben karbi lam nang li pini ladak sengkan arkep karbi ningkan kimi katalon putak phadika kardom nilitum hongkram arong sopi aningkan bangateng ingdeng narket karbiningkan kemi katalon long nilitum ta rong asar tumpen profesor tumpen nilitum ta Thang ni phai siar ni ke Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma amhang ke thegar nilo lasor ni pache tondon si BJYM East Karbi Anglong District Committee mai phuji ten be lapen claim robbery sang ho tumpen Difu Medical College and Hospital along se ke chlang bo matuma phan thesere ke ron kona sai ke deng Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ke claim ki dam ki misena jok Assam angkang pialong ta alang liphan arna mehir jumi hang pi ponlo lason si nilitumta Assam Chief Minister amhang ke thegarni pache tondun si se ke chelang bo matuma phan thisire ron ponlo lapen arna malong alang liphan hirjumi hang pi ponji puta BJYM East Karbi Anglong District Committee mai phujiten be pherang ke theng noning je pon Nilitum Bharatiya Janata Yuva Morcha East Karbi Anglong District ahin pen patir pi ponsi
ini litum kecing honai Assam Chief Minister akai Dr. Himanta Biswa Sarma ini bangke langli mahang kategani si labangso amahang kategani pacit tonon sini litum BJYM Iskar Benglong aru penilitum ada Lifu Medical College and Hospital along litum la patient atum han kejoy penilitum la tesere bipon iglo bangso arni pacit ton si along kaprek all Assam sitame alang lipan anam kadom pi lapuson tato pen la patient atum han tesere pi lapuson tato son tak sini litum da ka Benglong alang lipan panong sini tum patient teman desini fruits distribution program hello aslalo alang li kiklem kedam kimi kadu beda kelong ba apuson alang li pan li tum hin pen irjume idun isi azame glo patient atum pan li tum descripti mane alang li tum hin pen ta putot Himanta Biswa Sarma li tum hai Chief Minister alang li pan irjume dopo asana thak kaprek anam kadam alang lipan hirjume pon bomlo sini tumta ladak tangdet ladang tengko alang lipan anam hirjume kyaing phanse along kaprek samini litum dam tuji stami non madni litum la fruit distribution dak medical college mangse litum la ngikla pinia bierta ke 5 kang ton poliglo kadogowe phanta dumi thakme kardom